Ka pēhea te āhua o Tāmaki Makaurau hei te 30 tau e tū mai nei? Nō te ata tonu nei i huraina mai ai e te kahika o Tāmaki tāna mahere e 5 piriona tāra te uara. He maha ōna wawata mō te wahapū me te pokapū o te whaitua, engari he pēhea rā ngā whakaaro o ngā iwi mana whenua? Tāmaki herenga waka, herenga tāngata, Tāmaki Makaurau. Neke atu i te 1 miriona tāngata kei konei e noho ana, he mea nui ngā take ikiiki. And of course, transport is one of the critical key go-forward parts of the transformation of Auckland. We know that, we understand it, and if anything, the last week has proven to us it is critical that we deliver the inner city rail loop as a game changer. Koinei titi o ngā mea matua i te mahere whakamua a te koromatua e 5.5 piriona tāra te wāriu. Ko te whakawhanake i te ōhanga o Tāmaki me te whakapai ake i te wahapū me te pokapū matua ngā whāinga nui. Heoi anō kei te pīrangi ngā iwi mana whenua te whakakaha ake i te whakawhanaungatanga me te kaunihera o Tāmaki Makaurau. He mea tēnei mō te kaunihera hei whakahihiko te kawanatanga, hei homai ngā pūtea kia whakauru ki roto i o mātou hapori. Ki te kore e mahi ngātahi, kai te kite atu anō ka raru, he raru anō kei te haere. Ā, kei te mōhiotia he aha i puta i te korenga o ngā iwi mana whenua ki runga i te kaunihera o Tāmaki Makaurau, ka whakatūria te uepu tohutohu Māori. The statutory Māori body is also there under a law. They don't like it, handle. E whakapae ana te koromatua ka 1,000 tāngata ka hūnuku ki konei a ngā tau e 30 e haere ake nei. Ko te whakarite i a Tāmaki Makaurau kei ngā mahara, heoi anō me whai wāhi atu te mana whenua. Nā wai ēnā hei whakawā, kia tikana anō kia uru mai rātou ki roto i te rohe nei. Kei pōhēhē tātou, mā te maha ka ea te kaupapa, ehara. Tērā pea ko te whakatū i tētehi arahanga matua tuarua me te hanga i tētehi ara tereina e 2.4 piriona tāra te wāriu. Heoi anō e 3 marama e toe ana ki te whakawhiti kōrero me te iwi whānui i mua i tōna whakamanatanga a te marama o Hakihea. Anzac Pikia, Te Karere.